Udah kan dua magana mati asirang apa amenan diu lain lo lagi ni nambe di gantung lamu di manyo kini gali nenuda kana di gali tijiwo mambana den ya maku ama abakanda alaju kasapi ma aku datuk maju panjangan lelo Pado patali dari nakini nalurui sajo kito waco kadi malam awak mimpi labaknya itu baru mambang nene masa bale kalau mambang gara-gara sepuluh batu kuila baka puluh na bantu nambo makatu tabali tarana aduri lata tulang abasa iyo ambang narena ene maka bale yakaro ambang narena ilang dinda abelo bali akalakinyo aku datuk maju panjang elo dari Bali kanalai pulang bisa bui apa gunanya kini hari di tangan orang panyang den Pak Aji panyang den Dinyo dari Pak Aci lama narimo ba itu bana candonya dari maangkulai manarimo ba itu bana caro aku datuk maju panjang elo dari Bali kanalai datang disabui indah baguno biarlah lape katangan orang terima kasih memang ada tu amurala sakit sudah iko Pak Haji Bali tolonglah tuku agak 5.000 jadi mambang adena ine maka bale joka kalau mambang adema kau ondai elo juo yang panguda kota jilapa ama abaja ko marando dari Pak Haji Baliala tibo dari nana lain naluna datang basa bala melagi to mungkin nanyo kirim abisu asia namana Sambana ambo na bisi pulu gade muncuang ambo dia suaju abadenda diulang tata aku sabantaku kali punya lalang suah hilang adi ulabi mencoba sih Zaman bola tinggi
Karesona gadang salero si pulu ijo nali pupuanyo de inyo sadang amarando bininyo ndak batan nak sanjo cakung biaden na cadang amarando na sikalaiado ko inda abana sambagu don reguleranda makanaiado mambana adena ine mata balelo katalo mambana udadia cintu tolong tarimo asa cintu Pemakan dua sih, depan siang nah akhirnya. Rambut oi malaki gitu babani abasi lambe dian suajiwo kata jaki ya udah de aji dek bakunya Nabi akan iba bendang iba gurau sama lamko sekali punya langsung hilang nama tabali ya ince maco nambana denai dia tabali yang kamalo mamanya udaheka cinta tolong ditarimo kalau indah ala ditarimo sumpah dia menjadi gandum kok deneng menjadi jando maratu anan panjang laka pangganti antanto inyo tahun tua ambo pane emairi yang antio ari mamana denai demo kabale yo kapalo mamana awade dia kena di agala ajuwo sako hati kau tua udah orang lalu mencoto pulo biarlah kami barenda karena akasan semua didendangkan dia eka jatuh majuna panjang abil mama nadenai dia kabaleyo katalo mama udane oi jane yudi gadu bahasa bakala deba itu kayaknya saja dulu mencalon Pak Herman naritang abang calon dek kadang kareng kang aja dulu ya ulu oto taron tong kini juki onta anak babau mama nadenai dema kabale yo kabalo mama awadema juki onta anak babau lari nda asulnya banyak anang gas tapi jauh biarlah inyo gadang kareng kang anto dan sayang juwong Rajaleo pantunan ngarang hati amanong pangilu sajo mambana denai dema kabale yo kapalo mambana awadeda mantelu jana bau kasiko kendang udah bau kasiko ande indu aku ciang mama kai pulo ama ada tu ama jonana panjang dari Bali layado pulo tekong lampa isinya hilang ala kopi yang di Malaka mambana denai dema kabale yo kapalo mambana udah di eko iyo di abadi ayando de adi aronde kalimu nande udah kalimu pulo Samua nekani muara cak dia dula parung tuangan gampang kok langsung melati tu indah bagai pancarian nambana denai dia sabale yo kapalo mambana udah dia dari mutuang
malai mambo ko iyo katorana mela dia ipalai babao Ai babao ya dia ipa yeliwa udah kesumbua kambo gigi abi garang tangga nanak masih jarang pulo mambana dana ini makabale kabalo mambana eka ya wailu baelo pisa sarawa pekodaroro kasadulu Elo alau dadu anak bayi mana de enai mancali anyo malang bana de punyo tanggu induk garundang tanggu ayu mambana dana ine makabale kabalo kata aji mati de dari maangku nadape dari Pak Ajir mana lah pulung Pak Aci dia rasa kete pembalikan dunia diu Mambana dana ine makabale kapalo Mambana dana ine indah rupiah ringgit diu Yalah, kita tinggalkan kalagunan niko seketika bari baca kadang berbumpuk kita